Aijja 28 tarík Októbor 2016, cúkurbaror hóbor. Miru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network Newsottú hóboror tofsil. Bangladec adde Malaysiar mazé cúkurbare juma baade uggúa hórtal goijjé bicí dhoóñr. Rohingyare ehón Arkanor mazé zulúm gorédde military ar gobormente yiánor uore. Kiyari Ferangottú kessú manúic dóri nígilgói, abbar wafes aiccé góror mazé. Naribilor mazé kessú maincé nobuzíyaré golot ham goijjé, foóilattú aró yá bicí nuksan óiye. Rohingyar dorot bonókkolóre Rohingya zolodde hítara ekkán rikuwes goijjé. Arkan Press Network Newsottú hóboror húlasa. Aijja cúkurbare juma baade Bangladecór Cottogram Jamal Khan Press Clubor muúntu uggúa hórtal goijjé, zibár mazé Bangladecór mazé asé dé Muslim community ókkol házir óiye, yá baade Rohingya ókkoló becá-becí házir óiye. Hórtal ibá goijjé dé hókumotottú ejazot loi ar duniyar, tamam duniyar zedún hókukul insán ókkol asé ar insáf gorédde dec ókkol asé, iín tók foóñsaibálla bóliyaré ziyán ehón Arkanor mazé Musolman ókkolóre, Rohingya ókkolóre kotol am gorédde, nosol kúci gorédde, military government ar military ókkolé, hókumote ar Buddhist ókkolé miliyaré yiánor uore. Héndilla ódode Malaysiar mazé yó aijja bicí uggúa dhoóñr hórtal goijjé, zibár mazé Malaysiat asé dé Muslim community zibáre duniyaye siné, híbaye coordinate goríyaré aró Rohingya ókkol becá-becí házir óiye. Hítara zeén ehón Mongdur mazé mamala solér, Mongdur mazé Rohingya ókkolóre kotol am gorér, zendilla mone hoó héndilla gorí marer, zendilla mone hoó héndilla gorí fúrai der, héndilla gorí nuksan gorér, héndilla gorí kotol am gorédde yiánor uore hórtal goríyaré duniyair human right ar duniyar mazé insáf gorédde dec ókkol asé, insáf gorédde insán ókkol asé, hítararé tók Rohingyar awasóre foóñsaibálla kucíc goijjé. Yiánolla bóli ehón Arkanot asé dé, zoledde furedde, oinor bútore asé dé Rohingya ókkolé becá-becí cúkuriya ada goijjé. Giyói de eddin age Mongdur uttore Kiyari Ferangottú ancto zon Rohingya murobbi ókkol dóri nígilgói hókumote. Zibá military Saigorom farar mazé góle híba ehón fottí fara ókkolor mazé góliyaré foóila cúrur mazé manúic dóre, yá baade maincór mal doulot ókkol lizagói, yá baade maiyafuain ókkolóre zulúm goré. Héndilla Kiyari Ferangot góllil dé hédino hé farar mal doulot sáf gorí foóila ligilgói dé híin baade kessú baki accíl dé híino hédin ligiyégói. Hédin aró fúañti ancto zon manúic dóri nígilgói, zetaráre sáik gorí baade ehón niducí sábit óiyaré wafes hítara góror mazé aiccé. Giyói de hailla Kiyari Ferangor bazaror mazé aró Simon Saiya departmentor uggúa party accíl, zibár fúañti WFP UNHCR or hodún nomainda ókkol accíl fúañti. Aái baade bazaror hálot deikké ar farar hálot deikké, fara furai diyé dé híin ar bazar furai diyé dé híin beggúlun fotó mari loiyaré giyégói. Ehón foijjonto híanor rezel hondilla de hían aijjó hoói nofaré. Mogor Rohingya ókkolór muúntu afsús goijjé dé yián Rohingya ókkolé zanaiyé. Mongdur uttore Naribil hoóde fara híanottú kessú atarafor manúic ókkol ehón Októboror 9 taríkor lóti Mongdur uttore oin dóijje dé oinor bútore zindigi guzara gorér. Hítara endilla dukkót asé dé ziyán nam loilé fúrai zagói, mogor hondilla duk, hondilla perecan, hondilla hálotor mazé asé dé yián. Héttu azuráibolla bóliyaré kessú manúic Naribilottu arekkán decór mazé zaiyaré sáhara loibolla héndilla but loiyaré doriyar mazé laimmé dé woktór mazé Bormar gobormentor nebi ókkol ar doriyat táa dé department ókkol itará dekíyaré hítararé guli mari sóittor sáñ gorí félaiyé. Kessú manúic gulir mazé mori giyégói, ar kessú manúic doriyar mazé faní hái mori giyégói. Ehón lac foijjonto dorbodor ói giyégói. Ze musibottú niyoliyaré ar mikká sáhara loibolla, endilla niyác félaibolla bóliyaré zaibolla sar zaga híin hálot bicí hóraf hísafe. Sairó dhákottú security tight, ar ze zagar mazé niyác loibolla bóliyaré zair zaga híine wafes héndilla ódode oinor thalor bútore gólai dibo de yiáno Rohingya ókkolottu zana asé. Meérbani gorí cánti hoóde hían siríf Allarottú diyé dé, ocánti hoóde híano Allarottú diyé dé. Cánti ocánti din yían Allar átor mazé. Allaye cánti dile onor thalor bútore di fare, Allaye becánti rakíle endilla duniyair am zagar mazé yó rakí fare. Yiánolla bóliyaré fottí ekzon Ruáingaré yián buzíbolla ziyán giyói de hailla náribilottu óiye mosala yiánottú kessú ebrot loiyaré zindigi goríbolla bóliyaré farar kessú maincé zanaiyé. Arkanor mazé arekbar Oktoboror 9 taríkor din lóti oin zolai diyé dé Ruáingga ókkolóre nosól kucír cíkar banaiyé dé, héçe bútore asé dé hodún masum Ruáingga ókkolé ekkán furá duniyait asé dé Ruáingga ókkolóre dorhás goijjé ziyán ehón añáráre gorédde zulúm iín Bormá gormone hámica cufaibólla bóliyaré kucíc gorér. Kiyólla cufaibólla kucíc gorédde, zedún dipármentor boro ókkol asé, hítara president ofisor mazé boyan ókkol dedde, añára siríf hóraf manúic ókkolóre tuaidde, hóraf manúic ókkolór sáñte añára mamela iín gorídde, ziín farar am pablik ókkol asé, ítararé añára niyalaiyó nodir, zolaiyó nodir, noó marir bóli hoiyaré héndilla icú banar. Ze icúgán Bormá gormone ehón banaibólla saár, híyan farar hodún masum gura gura, bura bura manúic ókkolóre dóri nizai, hítararé icú banaiyaré zulúm gorí, taráre muúntu anér nius peparor mazé, iín accám fasamma ókkol, hóraf ókkol, ziín manúic añára dóijji hén hoiyaré hodún masum ókkolóre icú banar. Híanoré duniyair muúntu kessú Ruáingga ókkolór mehénnotor zoriya yián ehón Oktoboror 9 taríkor lóti arekbar Ruáinggare becá becí zulúm gorédde yián sóbut óiye. Duniyaittú kessú awas aiccé dé híanolla Bormá gormone hámica cufaibólla bóliyaré saár. Héçe bútore kessú Ruáingga ókkolóre loiyaré cufaibólla, modot goríbolla bóliyaré kucíc gorédde hían hítara dikké, zetará ehón zulúmor tole asé hítara. Dekí baade ítara tamám duniyait asé dé Ruáingga ókkolór ekkán dorhás goijjé dé, mamela iínor mazé gormonor fúañti nozané dé hotá loiyaré sáñt nodibólla bóliyaré hoiyé. Aró bicí ziyán sóiyi asé yián hom zodi bicói dóile añzi zagói, hom zodi bicói dóile beccán añzi zagói, héndilla cisor mazé sáñt nodibólla dorhás goijjé. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.